Cubo bayangkan. Atu nasib jawi kalau indak kanai dabiah. Maelo parati, mamuta kilangan. Mambajak sawah. Lai ado bagian tataluanyo? Indak. Rumpuik sajo nyo jawi matah. Ah, mato batutuik lo kiri kanan nyo tampuruang tu. Ditanyoan urang ka urang punyo jawi ko, "Baa mangko batutuik na mato jawi ko, Pak?" "Supayo jan nampak di jawi ko urang punyo tabu magiah pitih ka awak ko." Nyo baolok-olok. Ah, itu kalau jadi jawi, Pak. Mujua Apak lai jadi urang. Kalau jadi binatang, macam mana, Pak? Iya. Iya. Nah, ini kaum muslimin. Jadi, syukur kita menjadi manusia. Untuk itu, tetaplah kita ikut berkorban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rancak nagari Sungai Rumbai, jalannyo gadang bajalur duo, dek jadual lai sasuai, pagi kini kito basuo. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita setelah dimatikannya. Pada suatu saat nanti, wa ilaihin nusyur. Inilah peringatan dari Allah. Kamu semuanya akan kembali kepada Saya. Ada kembalinya husnul khatimah, ada kembalinya su'ul khatimah. Mudah-mudahan jamaah Masjid Ikhwan semuanya husnul khatimah. Amin. Setelah kita puji Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dan kita tambah dengan salam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Semoga Allah berkenan membawa kita bersama sepayung dengan Rasulullah di dalam surga nantinya. Amin. Amin. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Watlu 'alaihim naba'a ibnai Adama bil haqq. Idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Qala la aqtulannaka. Qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man wajada sa'ah lam yudhaq, la yaqrubanna musallana." Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Ikhwan Sungai Rumbai, beserta seluruh jajaran pengurus yang telah menjual diri kepada Allah, memelihara fisik masjid ini dengan jamaah, dan mengimarahkan masjid dengan kegiatan-kegiatan keagamaan. Mudah-mudahan Bapak pengurus dan jamaah selalu bersinergi. Kalau ada yang kita bangun, jan cameh. Bahan bangunan ado di toko, pitih ado dalam saku urang Islam. Yo. Jadi, jan pernah cameh mambangun tu. Bahan bangunan ado di toko, pitih ado dalam kocek orang Islam. Kita doakan orang Islam ini dimurahkan rezekinya oleh Allah. Amin. Yang kita hormati niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Sampai sinan sajo, Pak, cubo ulang baliak. Ulanglah baliak, jan lalok jo. Kemudian yang kita muliakan ibu-ibu, bundo kanduang Sumarak Anjuang Paranginan Limpapeh Rumah Nan Gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza. Urang nan bijak, bijaksano, tahu dipaneh ka malatuik, tahu dirantiang ka mancucuak. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, arum satahun pajalanan. Ha, itu hebatnyo bundo kanduang tu. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sa-Dharmasraya. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Jan ditingga-tingga bundo kanduang ko ndak, Pak. Tapi kalau inyo lari jo urang, ah, ganti se capek. Jan diarok jo nan lah lari ko baliak kawan. Kemudian yang sangat kita muliakan alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga ulama kita di Dharmasraya ini tetap bertambah banyak. Amin. Dan selalu membagi ilmunya dengan umat. Amin. Ibu, bapak, pagi kini kito ndak mangaji. Bab itu, sagalo kaji lah disampaian dek buya-buya sabalun ambo. Ibaraik urang manabang tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Kalau buliah ambo batanyo, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Ma nan manih? Kalau ambo ulang lo mangaji, pagi ko lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Tapi walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam ujuangnyo. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok amuah kito mananam di tanah itam kapanekan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jadi. Amin. Ya Rabbal. A ujuang tabu nan ka kito tanam pagi ko, Buya. Jadi, sekarang kita masih di dalam rangkuman bulan Zulhijjah yang insya Allah nanti sampai tanggal 10 kita akan melaksanakan salat sunat Idul Adha. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 10 hari Zulhijjah, semenjak tanggal 1 sampai tanggal 10, lebih baik dari 10 hari Ramadan terakhir. Ramadan terakhir itu nilai plusnya, kok lai dapek lo, Pak, ado di dalamnyo malam Qadar. Pai lai sado urang dapek malam Qadar tu, indak, labiah-labiah nan badabino jo parak siang tu. Ya, sudah tarawih nan dabino, atau jan diarok dapek malam Qadar lai. Ya kan? Tak mungkin. Ha, jadi bulan Zulhijjah ini, ya kan, pahala-pahala amal yang kita buat itu berlipat ganda. Ditanya oleh sahabat, "Apakah orang yang beramal saleh di awal bulan Zulhijjah ini sampai tanggal 10, mana yang lebih baik dari jihad pada jalan Allah?" Kata Nabi, pahala-pahala yang diberikan oleh Allah dengan amal yang dilakukan dari tanggal 1 sampai hari tasyrik nanti tanggal 13, itu lebih baik dari jihad fi sabilillah. Kecuali urang nan pai bajihad jo arato jo dirinyo tu, ndak ado pulang ciek juo lai. Aratonyo abih, inyo maningga. Ah, itu memang lebih baik, karena dia syahid pada jalan Allah. Tapi kita perlu juga ingat, kalau kita berbuat maksiat di bulan ini, dosanya juga besar. Kaum muslimin, dari tanggal 10 nanti sampai tanggal 13, ada amal yang telah tua dilakukan oleh orang Islam, namanya ibadah kurban. Itu disembelih, istilahnya udhiyah. Maka hari raya haji adalah hari raya besar sebenarnya. Apa alasannya? Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Kalau kita Idul Fitri kemarin, Pak, setelah kita bertakbir, berbuka terakhir, kemudian hari maghrib, salat maghrib, kita takbir. Sampai isya, sampai subuh, sampai menjelang kita salat sunat Id. Salasai salat sunat, kemudian khatib naik mimbar, selesai khutbah, itu tak ada lagi takbir. Tapi hari raya Adha ini, itu takbirnya nanti sampai tanggal 13 di waktu asar terakhir. Tapi awak lebih cenderung marayakan Idul Fitri tu nan gadang dah. Iya kan? Hari Raya Haji bisuak ko, Pak, sewa pesawat normal sajo. Tapi kalau Fitri, nah, ado urang manyiewo sampai 10 juta ingin pulang kampuang. Ya kan? Kemudian sampai kini, nan alun banyak dipahami oleh orang Islam Indonesia. Kato Buya Hamka tu, kalau kamu melihat orang Islam di Indonesia ini, lihatlah di salat sunat Idul Fitri dan Idul Adha. Itu dari bukik urang lah tajun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Ada yang membali kain saruang baru, baju koko baru, sajadah baru, malah ado manuka jo bini baru. Padahal itu salat sunat. Ado nan sudah salat subuah, lah nyo tingga se sajadah sinan, supayo jan dikalah doh. Iya kan? Atu nan acok induak-induak tu. Tapi kalau engkau ingin melihat orang Islam yang benar-benar beriman, lihatlah ketika salat subuh berjamaah. Salat subuh berjamaah ko wajib atau sunat? Baa mangko rami urang datang salat sunat? Perkataan Buya Hamka ini sudah lama, Pak. Sudah lebih dari 30 tahun. Tapi alun ado perubahan sampai kini. Iya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu, para jemaah yang terhormat, yang saya muliakan. Tapi ambo mancaliak, nan samo jo salat ari rayo tu jamaah duo se masajik. Partamo Masjidil Haram di Makkah, nan kaduo Masjid Nabawi di Madinah. Itu dak pernah langang jamaah. Salain dari itu, samo sajo, Dharmasraya, Sitiung, ya kan, Sikabau, Koto Baru, ya kan, samo. Sitiung 1, Sitiung 2, Sitiung 3, samo. Rami urang wirid malam sudah Isya, Pak. Abih tu inyo suruah manambah dek pangurus wirid subuah. Ah, kurang saparampek datang. Iya kan? Iko jamaah nan kini ko, ko ndak jamaah masajik Ikhwan ko, sajo kadang. Ndak yakin ambo. Sabab ambo pernah salat subuah siko pulang ngaji jo Pak Bas. Ndak ado sarami kan? Iya kan? Ini bapak-bapak ini. Ah, bagaimana kita berusaha agar meramaikan salat subuh berjamaah sama dengan salat Idul Fitri yang disebut salat sunat. Jadi, ibadah tertua itu apa? Namanya korban. Ya, ya. Kalau kita larikan ke bahasa Indonesia, bahaso Arab tu kan banyak dijadian urang bahaso Indonesia, Pak. Banyak juo dijadian urang bahaso Minang. Ibu-ibu nan datang pagi kini, ado ndak nan urang Bukittinggi, urang Agam? Ah, iya kan? Ambo urang Baso, Agam Timur. Jadi, Bapak Ibu kaum muslimin, urang Arab kalau lamo nyo baselo sarupo apo? Tu biko ka tagaknyo, ha, kaki tu apo? Ha, namonyo. Yo ndak bisa tagak doh tu. Ah, kecek urang Arab tu, kafir dam. Kafir tu tertutup, dam darah. Jadi, seperti ini kaki darah tertutup karano baselo, karano basimpuah. Ya kan? Ada lagi bahasa Arab, kaum muslimin, yang dijadikan bahasa Minang. Kecek urang Minang, bahaso Minang bana. Kalau ado urang minum kopi, Pak, nyo buek kopi malam dek istrinyo. Ah, katonyo, "Ah, nan ka dikulek ko, Bu, ka minum kopi ko?" Bagageh lah istrinyo tadi maambiak kacang tocin. "Apo nan ka dikulek dah?" Nan kecek awak kan bahaso Minang kulek tu. Itu dari bahasa Arab. Fi'il madinya akala ya'kulu kul. Kemudian bisa kata kerja itu berubah jadi kata benda. Makulat. Artinya makulat itu makanan kecil. Hanyo Minang di urang awak kulek. Iya kan? Ah, kini nyo lo di restoran-restoran, jo bahaso Indonesia, kuliner. Ya kan? Jadi itu dari bahasa Arab. Nah, ado ciek lai. Ketika Zulaikha diberitakan oleh ibu-ibu nan panjang muncuang baselingkuh jo Nabi Yusuf. Bakanai ati yo, baselingkuh ndak? Tapi curito kalua tu batambah-tambah. Nan sajangka jadi sarapo, nan sarapo jadi 2 meter. Jadi, Ibu Zulekha ko urangnyo sabar. Dipagunjiangan urang sarupo itu tu, nyo ndak mandandam doh, Pak. Nyo undang urang ko pulang. Nyo jamu makan. Jadi, jamaah Masjid Ikhwan, kalau ado awak dihino urang, jan mandandam. Iyo kan? Buek samba nan lamak-lamak, undang urang ko pulang. Iyo kan? Abih datang urang ko. Rupo sambanyo padeh. Ah, nyo mintak untuak ubek, ah, namo, cuci mulut. Diagiah dek Ibu Zulekha ko, pisau ciek surang, apel ciek surang. Ah, sadang mangubak buah-buahan tu, disuruah Yusuf malinteh. Yusuf tu kan ganteng, Pak. Iya kan? Malintehnyo di muko ibu-ibu. Falamma ra'ainahu, tatkala mata mereka melihat akan Yusuf, akbarnahu, gadang angok ibu-ibu tu sadonyo. Ndak turun-turun angok tu. Akibatnyo, ndak buah-buahan nyo kubak lai doh. Wa qatta'na aydiyahunna. Memotong mereka akan tangan mereka. Ndak tasaik doh, Pak. Dek kusuaknyo mancaliak Yusuf nan gagah tu, tangan ko nan putuih, jari putuih, Pak. Ndak taraso sakik. Apalah gagahnyo Yusuf tu. Wa qatta'na. Jadi, qatta' tu potong. Apak kalau main tenis, kan ado sarawa apak sainggo lutuik. Itu namonyo sarawa qatta'. Bahaso Arab tu, Pak, ndak bahaso Minang, kan? Iyo, cuma dek urang awak nyo tuka jo o. Kotok. Nyo ndak kotok doh. Qaf, ta, ain. Qatta'. Sarawa qatta'. Sarawa saka. Jadi lah banyak bahaso Minang ko, nan nyo jadian urang bahaso Arab manjadi bahaso Minang. Jadi, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kenapa orang Minang begitu? Dia banyak beragama Islam. Kemudian, bahasa di dalam surga nanti adalah bahasa Arab. Baa mangko bahaso Arab dipakai surga? Bahaso Arab ko ndak panduto, Pak. Kalau bahaso Inggris panduto, walaupun bahaso internasional, begini. Jaleh tulisannyo one, ah, baconyo wan. Kan panduto tu. Itulah bahaso Inggris. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi kurban nan ka kito karajokan panyambuik Ari Rayo Adha bisuak, itulah dimulai sajak anak Nabi Adam, Qabil dan Habil. Ibu-ibu lai pai baralek kutiko Nabi Adam baralek? Awak alun lahia, kan? Jadi, Nabi Adam tu, Bapak, ado kalabiahannyo dari awak, ado kakurangannyo. Kalabiahan nan partamo lah jaleh nyo Nabi jo Rasul, kan? Kalabiahan nan kaduo, nyo ndak pernah durako ka amaknyo. Sia nan tak pernah kesal jo amaknyo, ah, itulah Nabi Adam. Kenapa? Dia tidak punya ibu. Dia diciptakan dari tanah. "Wa bada'a khalqal insani min tin." Dan dimulai kejadian manusia itu dari tanah. Khalqa. Kejadian. Ya kan? Nah, kemudian ibu-ibu, bapak-bapak, ndak melalui proses rupo awak. Awak setetes mani, barubah sagumpal darah, barubah manjadi sagumpal daging, 40 hari ditiupkan roh, tambah lamo tambah gadang, 9 bulan 10 hari lah lahia. Nah, berproses. Nabi Adam baitu salasai penciptaan Allah, lah iduiknyo langsuang bujang, langsuang ingin babini. Jadi bedanyo. Baa mangko ingin babininyo, nampak dek nyo buruang marpati baduo tabang, alah inggoknyo di kayu beko, nyo bakutu-kutuan. Iya kan, buruang merpati nan jantan mancari kutu nan batino, nan batino mancari kutu nan jantan. Nampak dek Nabi Adam. Nabi Adam ko mangecek dalam ati, kok jo lidah mangecek, jo sia ka dilawan mangecek, urang ndak tahu. Ya Allah, kalau ambo baduo lo sarupo buruang merpati ko, kan bisa lo kami bacurito. Allah Maha Tahu, piciangan mato engkau, Adam. Dipiciang dek Nabi Adam matonyo. Bukaklah, tangilu tulang rusuak. Bukak mato se. Alah ado se duduak padusi rancak sabalah kida. Daguaknyo labah tagantuang, pipinyo pauah di layang, iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, bulu mato samuik baridiang, gigi putiah co bintang timua. Batihnyo co paruik padi, tumiknyo co talua buruang. Ha, pingguanyo ndak buliah. Lansuang diawai dek Nabi Adam. "Jangan, engkau belum nikah." Tu mangko acok jo cucunyo kini, alun nikah lah lanjau bao raun anak urang, iliang-iliang. Iya kan? Diacok raun kalua malam jo Honda, masuak angin. Setelah menikah Nabi Adam itu, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, kecek Allah ka baliau, "Tinggallah engkau dengan istri engkau dalam surga ini. Makanlah segala buah-buahan yang ada di sini, wala taqraba hazihis syajarah." Jan didakek nan ciek, Pak. Sabanyak tu, bapak-bapak, ibu-ibu, nan dihalalkan oleh Allah di sarugo, baduo sajo ka manikmati. Dek hebatnyo setan, nan dilarang tu nan dilanggar. Itu Nabi Adam, Pak, apo lai awak? Cuma Nabi Adam sakali tu buluihnyo. Sudahnyo minta ampun, ndak nyo buek-buek lai. Iya kan? Nah, kini pertanyaan ambo ka ibu-ibu, ibu jawab dengan jujur, ma nan dahulu tergoda Nabi Adam jo Siti Hawa? Ibu-ibu kan ndak sakali ko mangaji, lah lacok maikuik pangajian mah. Ma nan dulu? Ibu jawek dengan jujur. Ah, tu jujur ibu tu. Atu mangko sampai kini Hawa nafsu, Pak. Lai ado Adam nafsu? Ndak ado, Pak. Jadi, nan mambuluian laki-laki ko induak-induak, Pak. Baa caronyo dinyo, nyo pakai rok pendek, ndak sampai kainnyo. Iya kan? Lai nyo bungkuih badannyo jo sarawa, tapi sarawa sampik. Lai nyo bungkuih sabalah kateh ko badannyo, tapi baju kaus sampik, indak nyo tutuik jo jilbab. Ha. Batamu encek mato laki-laki di tangah jaliak. Iya kan? Ha, setelah dimakannya oleh Siti Hawa, langsung haid. Badarah. Tangga pakaian sarugo. Iya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, baliau mangaletuik-ngaletuik mancari daun sarugo untuak manutuik aurat. Ah, tu pulang Nabi Adam. Baa kaba, Diak? Yo lah salah ambo, Adam. Kecek Allah, jan mandakek kamari, lah tadakek dek ambo, lah tamakan buah ko. Jadi, baa, ambo badarah, ndak suci lai. Ambo tausia ka dunia, lai sampai ati Adam, ambo ka dunia, Adam siko sorang. Tamanuang Nabi Adam. Kalau den padia sajo istri ko, sia bini den lai? Awak lah tarlanjur sayang. Lai dapek pantunnyo dek ibu? Lai? Ndak. Rumah gadang bagonjong ampek. Di ateh janjang 40, ka suok kabun binatang, ka bawah ka pasa Banto. Sayang kito talampau tadi, nan bak manatiang minyak panuah, takuik rasonyo ka talenggang, akienyo tabuang juo. Iya kan? Ah, Nabi Adam, kalau iyo, inyo ka bawah, ambo ndak pai, sia bini ambo. Kalau kini banyak parangai Siti Hawa ko, Pak, dicaraian jam 10, jam 10 lewat 5 nikah lai. Sabab awak ndak ado idah. Ah, kalau dulu tu jo agak diganti padusi ciek tu nyo. Hanyo makan lo lah dek Nabi Adam. Dek inyo Nabi, Pak, imannyo kuaik. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyok, sakadar gumam ka gumam takana larangan Allah. Ka diluluah paruik manulak, dimutakkan raso ndak mungkin, tasandek sajo di rakungan, jadilah jakun sampai kini. Aresek lagi, ya, Pak. Ado ndak jakun? Kalau ndak ado, batino, Pak. Atau kalau laki-laki ko bajakun, Pak, itu buah kuldi nan tak sampai ka bawah. Kalau sampai ka bawah, aib lo, Pak. Bu, suami ibu bajakun? Iyo, ajo disantang. Pandai-pandai manyanangkan atinyo di rumah ni. Jan kasar jo suami. Iya kan? Inyo ka pulang karajo, awak mandi lah, ibu-ibu nan mudo ko. Mandi, awak agiah katiak Rexona. Tu diagiah badan hand body, dipakai baju nan barasiah. Tibonyo di rumah tu kopi lah ambo buek dah. Uda ka minum kopi dulu atau paralu jo ambo? Ditawarkan badan awak ka inyo. Lai tadanga dek ibu tu. Baitu manyanangkan ati suami. Iya kan? Ah, kalau sudah sumbayang Isya, nyo nonton TV jo, ah, lalok lai, lalok lai dah. Dak ka tatingga ibu nyo. Iya kan? Ha, tapi kalau ibu dak pandai, nyo bajakun. Nyo bakandak ibu dak amuah, nyo pai kalua. Basuo pacar lamonyo nan kamatian laki tu. Ha, tu naiak jakunnyo jadi. Siap-siaplah ibu untuak dimadu. Jadi, ibu-ibu tidak wajib membiayai rumah tangga, hanya menyenangkan hati suami. Kalau hati suami lah disanangan dek istri, itulah saparo pintu sarugo tabukak. Orang yang menyenangkan hati suami, lai ka namuahnyo baselingkuh? Ndak. Lai ka namuahnyo mengkhianati suaminyo? Ndak. Karena apa? Dia rasanya dilihat oleh Allah apa yang dilakukan. Jadi, Nabi Adam jo Siti Hawa ko baranak sabanyak 21 kali. Tiok baranak kamba. Jadi, jumlah anak baliau 41, yang tarakhir ndak kamba, namonyo Sis. Lah gadang anak ko, dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik, lah ingin Nabi Adam baminantu. Mangeceklah nyo ka Allah, "Jo sia anak ambo ka ambo nikahan ko, ya Allah, nyo anak ambo sasadonyo. Yo, urang lain ndak ado," kecek Allah. "Tu mangko ambo ciptakan anak ambo tu kamba, walaupun ndak ado pisang kamba." Kan urang banyak, Pak, jadi makan pisang kamba, kamba anak tu. Ya. Nah, maksud Nabi Adam, ndak ado pisang kamba. Lah gadih, lah bujang anak tu, ya kan? Lah lalok ka baminantu. Apa kata Allah? Si Kabil nikahan jo kamba si Habil, si Habil jo kamba si Kabil, gitu. Nan samo lain ndak buliah. Mulonyo lah dipatuahi dek anak-anak baliau, Pak. Tapi iblis, ah, kato iblis, "Adam bisa tagoda dek ambo, apo lai anaknyo?" Ambo caliak anaknyo si Kabil ko, ko ndak tipe manusia patuah, katonyo. Nyo datangi dek iblis. "Bil." "Iyo, Pak." "Baa lai bencek mato je?" "Baa itu, Pak?" "Adiak ang rancak ka diagiahan ka si Habil. Adiak si Habil ko baliang tu. Kalau tibo di konsen baliang ko, yo pacah kaco dinyo." Ya kan? Ah, jan namuah, jan namuah nikah jo adiak si Habil. Bantah ayah ang tu. Kaum muslimin, memang si Kabil ini bukan dasar anak yang patuh. Ah, katonyo, "Ya, adiak ambo rancak, ya, adiak ambo sajo lah di ambo. Si Habil bialah adiaknyo." "Ya, sabar ya, Nak, saya mohon kepada Allah dulu." Itu sebagai seorang ayah tu, Pak. Sadangkan murai bakicau lai ragu, konon ko anak kanduang. Iya. Ruponyo dapek solusi dari Allah, disuruahlah anak ko bakorban. Si Qabil nyo ka sawah ka ladang. Itu banyak tanam-tanamannyo. Ado sawit, ado gotah. Iya kan? Itu urang Dharmasraya, urang Riau, ka ma bagi ka sinan tu. Ah, rupo si Qabil ko banyak buah-buahan nan babantuak makanan. Ado anggur, ado kurma, ado ambacang, ado kuini, ado mangga golek, ado mangga apel, ado lado, ado tomat. Si Habil nyo karajo maliaro taranak. Ah, nan dikorbankan jawi. Jadi beda. Tandonyo korban ditarimo, manggelegar petir, terbakar korban itu. Si Habil karena dia ikhlas, maka Allah membakar korbannya. Nan kaduo, si Habil ko, nyo cari taranak nan rancak. Jadi, kalau ka bakorban lah, ka mandabiah bisuak, bah, bia kabau, bia jawi, bia kambiang, cari nan rancak. Pak, oh, Pak. A bedanyo jawi rancak jo anak gadih rancak? Nyo samo-samo rancak, a bedanyo? Kalau anak gadih rancak di Minang ko kriterianyo, nan lah ambo sabuik yang tadi. Kali takana tadi tu. Ha. Kalau itu ciri-ciri anak gadih rancak, awak mancari nan tipe itu ka bini awak. Ndak ka babini awak sampai mati lah. Bab itu, ado se nan kurang tu mah. Ado anak gadih ko rancak, Bu, pi giginyo balampih. Kutiko gigi susu lah lungga, nyo takuik mokak. Ah, tumbuah gantinyo. Ba manandoi anak gadih gigi balampih tu, Bu, asa nyo galak, nyo tutuik bibianyo tu. Kalau ado anak gadih galak, tutuik bibia, tu balampih gigi. Iya kan? Nah. Jadi, kalau jawi rancak, a ciri-ciri. Partamo, tanduaknyo sajangka, kaniangnyo busuang, dado di ateh pungguangnyo tu ado sibaka, namonyo manggeak, nyo bawo bajalan. Gajembiang lienyo panjang, tubuah malantun, paonyo tabudua kalua, ikua sembai, kuku tunggang, bibia lebe, sungu botok, makan canga. Ah, tu ciri-ciri jawi rancak. Ya kan? Kalau urang sungu botok, bibia lebe, makan cama tu, malu urang ambo baralek. Tapi kalau jawi itu nan dicari, bab itu, jawi model itu tu, Pak, kan ado palapah karambia tu, Pak. Kan kareh tu. Apak tokok sajo panokok tu, hanyo makan mah. Ya kan? Tapi kalau jawi panjang, muncuang kukunyo layak, ya kan? Kaniangnyo lari ka dalam, atau nyo ambuih-ambuih sarumpuik. Malaki mandabiah nyo lah kuruihnyo. Nah, jadi cari jawi nan rancak, nan makan sakarajonyo, atau banyak dagiangnyo kutiko ka didabiah. Jadi korban Kabil ditolak, korban Habil diterima. Apa katanya? "La aqtulannaka, kamu akan saya bunuh." Ka adiaknyo. Itu anak Nabi, kan? Anak Nabi ndak sadonyo di urang elok doh, apo lai anak ustaz. Iya kan? Apa kato adiaknyo? "Innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Sesungguhnya korban yang diterima Allah itu, uda ambo, adolah dasarnyo takwa. Uda ambo niaik uda bakorban patang, mungkin ingin nikah jo Kak Aklimah. Kalau ambo, niaik ambo karano Allah. Kalau uda ingin mambunuah ambo, bunuahlah, ambo ndak ka mambaleh. Inni akhafullah rabbal alamin. Ambo takuik jo Tuhan semesta alam. Nyo bunuah jo adiaknyo tu, Ustaz? Iyo. Lah sudah adiak dibunuah, sasa tibo lai. Itulah manusia. Lah talanjur babuek maksiat, Manyasa. Disandang selah adiak ko salamo 100 taun. Bara? Tapi untuang Allah ndak mambusuakkan, karano nyo mati syahid. Tapi bara ka bareknyo tu. Bangko nyo sandang tu, Ustaz. Juklak untuak urang mati alun ado. Urang alun ado mati sabalun itu. Ka dipangaan urang mati. Ndak tantu. Faba'asallahu ghuraban. Lah 100 taun diutus dek Allah buruang gagak. Buruang gagak ko bacakak, mati sikua, nyo kali tanah, nyo kubua kawannyo nan mati ko. Ah, nampak dek si Kabil. Iyo kan? Ah, kato si Kabil, panakiak pisau sirawik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan iru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alang takambang jadi guru. Bagurulah si Kabil mangubuan mayik ka buruang gagak. Jadi, iduik awak ko, Pak, baguru. Kalau awak amuah ndak baguru, Pak, lai kan amuah sadonyo lah umua awak lah 100 taun. Urang kan acok mamanggaan umua ko, Pak. Jan aja lo den lah, cek. Jauah tuo den dari ang, dahulu den makan karak dari ang. Iyo kan? Iyo. Makan karak, iyo dahulu urang nan bailmu ko makanannyo martabak Mesir, mah. Jadi, tuo di umua ndak bisa dipanggaan gini lah. Iyo kan? Yo. Nah, ini ibu-ibu bapak-bapak. Ah, jadi dalam cerita iko ko, anak kito ambiak. Pendeknyo, Bu. Nan partamo, awak kan lai bakorban. Yo. Nah, carilah jawi nan rancak. Sudah tu ikhlas. Ambo yakin, Pak, sampai hari kiamat, urang-urang Islam ko ndak sadonyo korbannyo katarimo dek Allah. Ado nan tidak ikhlas, ado barang nan nyo korban tu ndak rancak. Labiah-labiah kalau inyo sato lo maabihan dagiang, anyo cilok kaki kaduo, kapalo ciek. Tu ndak ado lai tu doh, Pak. Tangan duo. Iyo. Ha. Abih tu sadonyo palo ndak ado. Jadi, nan ma nan biaso jadi pekerja korban, jadi cilok jo kaki jawi ndak. Ini, nan pambagian awak se lah ambiak. Itu di ma-ma tajadi tu. Ah, inilah penyebab amal ditolak, malah doso nan dapek. Ya. Jadi, ikhlas dan cari nan ka dikorbankan nan rancak. Parentah korban tu singkek sajo. "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Didahului dek Allah sabalun awak nyo suruah bakorban, "Sesungguhnya engkau, ya Muhammad, dan umat engkau, Kami beri nikmat yang banyak." Tambah lamo awak iduik ko, Pak, batambah banyak nikmat, walaupun nagari ko sampik. Ya kan? Dahulu urang Saniang Bangka ka pai ka Lubuak Biturun, lalu sajo ka ateh bukik. Bara mangko sampai sabulan. Lubuak Biturun di Padang, Saniang Bangka di Solok. Ya kan? Nah, nanti bapak-bapak, apa kemajuan ini lagi yang akan mempermudah urusan kita? Kini yang bacaliak batambah, lah pandai lo urang mambuek robot co anak gadih rancak. Di Jepang. Ha, sahinggo urang, "Eh, rancak ya anak tu lai, lah itu-itu lagi," cek urang caliak. Kiro dibukaan urang apo nyo? Masin tu. Iya kan? Ah, maka kemajuan-kemajuan ini yang kita ambil positifnya. Jangan yang negatifnya. Nah, ibu-ibu, bapak, lah bara ikua panitia korban Masjid Ikhwan, lah bara ikua? Oh, jawi, Pak. Sambilan. Ambo doa sampai 90. Amin. Amin. Kok indak, sambilan baleh. Sambilan baleh. Ambo mausulkan kok lai amuah. Awak nan ikuik bakorban tu bisuak datang ka tampek panyambaliahan. Ambo asa rayo haji ko, Pak, ndak amuah maambiak jadwal khutubah jauah-jauah tu, Pak. Sabab awak korban di tampek awak. Kalau khutubah jauah-jauah, tu ndak sato awak mancaliak urang mandabiah. Iduik di kampuang, yo, Pak? Ayo. Manga awak hadir di tampek urang, banyak hikmahnyo. Iya kan? Nan partamo, a hikmahnyo. Awak kan banyak doso ko, Pak? Bu. Ah, sadang urang mandabiah tu, kan kalua darahnyo mancuran tu. Ah, mandoa awak sinan, "Ya Allah, terimalah korban saya ini. Habiskanlah dosa-dosa saya seperti darah yang mengalir dari kerongkongan sapi ini, ya Allah. Saya tidak seperti Nabi, ya Allah. Ampunkan dosa saya. Alirkan dosa saya, buang dosa saya, ya Allah, seperti darah mengalir." Itu gunonyo awak hadir di sinan. Sudah tu nan kaduo, kok lai amuah lo, Bapak, Bapak, Ibu-ibu, ambo ajak. Awak kan samo-samo nanti tu mambaco, "Bismillahi Allahu Akbar, Allahumma taqabbal minni." Nah, sabalun pisau lakek di lihia jawi tu, pacikan jawi tu babisiak ka talingonyo. Kok lai amuah, Pak, Pak? Ah, nan ka kami bisiakan, Ustaz, jawi tu kan rato-rato jantan. Alah babini, ah. Tanyoan ka jawi tu. Kalau pandai nyo manjawab, Pak, kok pandai, kok ndak, kan nyo ndak pandai. Kok pandai nyo tu, ah, alun lai dah. Umua den 5 taun baru mah, den ka babini. Apo hikmah sinan? 5 taun lah kanai dabiah, apo lah bara lah ka gaek kami. Alun tu dabiah urang. Iya. Iya kan? Yo. Ah, itu jawinyo 5 taun. Kok ado jawi nan tak didabiah urang, ado untuak paelo parati urang, Lawangka kuduaknyo. Kalau di Agam, ado nagari namonyo Lawang. Ah, itu untuak mamuta kilangan tabu dek urang. Nan punyo tabu, itu lain urang. Nan punyo jawi jo kilangan lain urang. Jadi, urang ko manarimo upah. Baputa se jawi tu 13 jam, Pak. Cubo bayangkan. Ah, itu nasib jawi kalau indak kanai dabiah. Maelo parati, mamuta kilangan. Mambajak sawah. Lai ado bagian tu taluahnyo? Indak. Indak. Rumpuik se tu nyo jawi matah. Ah, mato batutuik lo kiri kanan nyo tampuruang tu. Ditanyoan urang ka urang punyo jawi ko, "Baa mangko batutuik lah mato jawi ko, Pak?" "Supayo jan nampak di jawi ko urang punyo tabu maagiah pitih ka awak ko." Nyo baolok-olok. Ah, itu kalau jadi jawi, Pak. Mujua, Pak, lai jadi urang. Kalau jadi binatang, macam mana, Pak? Iya. Iya. Nah, ini kaum muslimin. Jadi, syukur kita menjadi manusia. Untuk itu, tetaplah kita ikut berkorban. Lai buliah ambo bapantun ciek, Bu? Lai. Dima latak jalan ka Guguak? Dakek Pasa Padang Dua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ibuk ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci. Ah, pulang lah. Bu, sabalun ibuk pulang, lai buliah minta tolong? Hai. Tolong doaan ambo sehat. Sabab umua ambo lah 73, Pak. Ko umua lah ampia mati sananyo. Iya kan? Awak mangko minta sehat jo Ustaz. Ambo ka diundang dek urang Minang nan tingga di Japang. Bilo ni, Pak? Yo, bilonyo alun jaleh lai. Katonyo 2025 ko yo. Bilonyo. Untuak mampamudah supayo urang Japang tu sanang lo jo awak, itu kato-kato nan penting di imigrasi itulah ambo parajai. Misalnyo nyo tanyo ambo, "Anda orang mana?" "Watashi wa Indonesian desu." Hai. Ah, tu nyo tanyo namo ambo lai jo bahaso Inggris. Dijawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "What's your name?" Iya kan? Yo. "Domo arigato gozaimasu, master." Hai. "My name Ristawardi, the King Golden Stick." Iya kan? Didoanyo pun sehat, Ibu. Yo. Ambo doa jamaah musajik nan datang, Pak. Ya Allah, jan patamuan kami di musajik Ikhwan ko sajo, ya Allah. Patamuanlah kami dalam sarugo, ya Allah. Ya. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.